1, 2, 3, 4. Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw ma? A'i marg yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn eisa. A pwy sy'n eistedd ar y to a'r bwys y simnau fawr? Sion Corn, tir dyma, tir di lawr. Sion Corn neu di helpu fi, dwi di bod yn hogyn da. Ma' byw yng Nghymru'n drwg i mi, dwi ddim yn teimlo'n ia. Dwi isio byw o dan y hael a mojito yn fy llaw. Sion Corn, tir dyma, tir di lawr. Sion Corn! Tir di lawr! Blwyddyn yma, be am roi i ni rhywbeth arbennig, rhywbeth gwahanol, rhywbeth hyfryd. Diweddu ymddygiad Baris a trychu nebys y byd. Dechrau ar amser bendigedig, lle rydym ni gyd yn blant bach da.